Ngayong buwan ng Setyembre, ipinagdiriwang ng Bayan ng Balete ang Tourism Month 2024 na may temang Tourism and Peace. Sa pamamagitan ng Municipal Tourism, Arts, Culture and Heritage Office ay naglatag sila ng iba't ibang aktibidad sa buwang ito. Tulad ng Biyernesan Agro Market na pormal nang binuksan nitong ika-6 ng Setyembre sa pangunguna ng alkalde ng bayan na si Mayor Dexter Calizo at Vice Mayor Patrick Lachica, iba pang opisyal at marami pa. Ito ay bahagi ng Tighapon Program kung saan dinadala sa bayan ang mga produkto mula sa mga kabarangayan. Tulad ng mga gulay, samot-saring prutas, mga delicacies at iba pang mga pangkabuhayan ng mga magsasaka sa kanilang mga barangay. Nagsimula ang programang ito noong 2020 na layong matulungan ang mga magsasaka na magkaroon ng kabuhayan sa gitna ng pandemya. Dinadala ng mga farmers ang kanilang mga produkto sa isang lugar para dito maibenta at mapalitan ng pera ang kanilang pinagpaguran. Ako si Mayor Dexter Calizo it Balete, Aklan. This is our fourth year sa pagpadayon it daya nga programa kadungan sa amon nga Enchanting Balete Festival celebration every October. Natawo ro aton ngara nga Biyernesan Agro Market way back 4 years ago during the COVID pandemic, ay bangod sa kabudlay it pag-usoy naton it pangsustiner sa atong pamilya, bangod sa pandemic nga natabo, nag-usoy, nagtinguha ro atong munisipyo nga makausoy it alternative means nga makatao it kabuhayan sa aton nga mga pumueuyo, most especially sa atong farmers, ay bangod nga may limitation sa atong tindahan, may limitation sa contact sa mga harvesting, et cetera. Nag-obra kita't programa nga kung siin hikatingob nanda it daea ro anda nga produkto sa sangka lugar, hi-offer naton sa aton nga mga pumueuyo ag sa aton nga mga negosyante nga sang agi eang nanda hibakae. Kumbaga, indi eon magduhong ro atong farmer sa tindahan or sa mga kilid-kilid para magbaligya it anda nga produkto. Daya lang, taw-an eot-a sanda it stage, ag ro tawo ta mismo nagapaeapit para mas madasig maduea ro anda nga produkto, hibakae eagi. So we are minimizing wastage, ag mas ginataw-an naton it suporta ro aton ngara nga mga farmer. Although matuod, alternative means ra it anda nga income, but still, nakabulig kumbaga ra sa hard times nga gintao katon it pandemic. So raya nga ginapadayon gihapon it aton nga munisipyo ro raya ngara nga programa ay ha-prove naton nga during the hardest of times hay nakabulig sa atong pumueuyo. So what more nga makaron nga nagtawhay ag mas manami ro pagbaton sa aton ngara nga revitalization mga programs hay kanami ro impact sa aton nga mga farmers ag hikikita naton nga mas nagabalik sanda makaron sa pagpanguma ag pagtanom it mga mad-ayad nga produkto iya sa atong banwa. Ang 10 barangay ng Balete ay lumahok sa Biyernesan Agro Market na may iba't ibang produkto na nais maibenta at mapagkikitaan ng mga farmers. Bilang pagsuporta ng lokal na pamahalaan sa mga magsasaka sa mga kabarangayan, ay naipagpatuloy ang naturang programa hanggang sa ngayon. Dahil na rin sa pakikipagtulungan ng Department of Agriculture, LGU Balete, at Municipal Tourism, Arts, Culture and Heritage Office. Amon raya nga gintukod do raya nga Biyernesan nga kung siin ngani do aton nga mga mangunguma nga mga manugbaligya nga ro andang ma-produce halin sa anda nga banawang, sa anda nga barangay, hay ginadaea nanda iya sa aton nga banwa it Balete kada Biyernes. Ag raya ra hay kaibahan daya sa programa it Katighapon, no? Dahil do amon anay dati nga mga mga taga-Balete, no, mga Baletenon, hay gatighapon anay kada Biyernes dahil do amon nga tienda abi iya hay Sabaduhan. So, kumbaga hay do bago mag-market day, hay anda anay eon nga isaog do anda nga mga produkto. Pero makaron hay gin-adapt namon nga ro Biyernesan hay anda eon nga ibaligya ro anda nga mga na-produce una, no? Anda mga ha-harvest, anda mga ani. So, ruyon nag-come up nga do Biyernesan hay amon imaw nga ginatinguha gid nga raya nga livelihood nga programa hay niya nga mapadayon, no, it ano, sa patag man it agrikultura. Ag raya ra gaangot sa aton nga pag-celebrate it Tourism Month nga makaron ngani nga dag-on hay Tourism and Peace, ag sambilog raya sa mga activity, no, nga ginbuksan naton. Tuwing araw ng Biyernes ay maaga pa lamang ay naglalatag na sila ng kanilang mga produkto kung saan makakabili ng preskong prutas, gulay, at iba pa gaya ng mga seafoods dahil may lugar din sa Balete na mayroong tubig tabang. Ro amon kara mga naging kaibahan, siyempre ro Liga ng Barangay. Ag ro Liga ng Barangay hay sanda man ga-disseminate, no, sa anda nga kabarangayan nga kon siin ngani do ro kada mga mangunguma hay andang ginaimbitar para rato hay anda eon nga ikabutang, ikaplastar nanda andang mga manugbaligya. So, kumbaga ro pinaka kuan kara hay ro aton gid nga mga mangunguma una halin sa aton nga kabarangayan. Sanda ro amon nga katuwang sa raya nga programa nga Biyernesan Agro Market. Iya sa banwa it Balete, may amon nga 10 nga kabarangay. So, tanan don well represented gid sanda ron tanan. Ro anda nga mga barangay officials, iya gid, no? Ag ro anda nga mga volunteers, ag andang council, ag syempre ro mga vendors, mga manugbaligya, hay una gid sanda sa pagbutang ko anda nga mga produkto sa nagakasari-sari na ra naton nga mga barangay, no? So, bukon eamang it mga prutas, una ro tinuea, una ro aton nga mga kaean-unon. Sa seafoods man, no, may aton nga mga tagaba, may aton nga mga tahong, may aton una nga mga shells, no, nga mga manugbaligya, pati ani mga dayok, no, ag mga iba pa. So, dahil may aton man abi iya nga area nga, kumbaga, sa suba, ag nagakuan sa, magapit man kita sa katangkihan, no, ag magapit man sa dagat, may sambilog, no, nga kumbaga hay may tab-ang man kita. Dahil sa naging maganda ang naging resulta ng ilang taong programa, ang ilang mga residente mula sa ibang bayan ay dumadaan sa Balete para bumili ng mga produkto sa kanilang Biyernesan Agro Market. Hara, hikita naton nga naga-endure ta ro program, ginausoy ta gani imaw, ay bukon eamang it Baletenon kara ro nagapangayaw dati, katasayran it atong neighboring towns, Altavas, Madalag, Banga, nga may mawra gali kitang programa every Friday. Some of their citizens, andang mga pumueuyo, iya man nagaagto ag nagapamakae man, ag gi-showcase man it Balete ro mga produkto nga unique iya kamon. So, kung i-put it into perspective, abo nga we're hitting many birds with one stone, kumbaga. So, gapati ako, maski bukon eon it ako ro mayor iya sa among banwa, hay mapadayon ta raya nga programa ay pabor nga mayad para sa among pumueuyo. Malaki naman ang pasasalamat ng mga magsasaka na nabigyan sila ng programa na makakatulong sa kanila na mas mapaunlad at mabigyan ng pagkakataon na maibenta ang kanilang mga produkto mula sa kabarangayan. Mabahoe gid nga pasaeamat do amon sa raya nga Biyernesan dahil ngani nga ro amon mga produkto sa tanan nga barangay, hidaea gid namon iya ag makakwarta kami sa raya nga mga baligya namon. Bilang isang pumueuyo iya it banwang Balete, nagapasaeamat gid ako sa pamunuan it banwang Balete nga nagpatigayon ko rayang Biyernesan. Ag sa amon mat-a nga Barangay Guanco, hay ro obra idto it mga pumueuyo hay nagapananom. Mostly gapananom gid, sir, sari-saring mga tanom, halimbawa mga balinghoy, pinya, saging, ag iba pa. So, duyon do anang kultura idto tawo nga maghugod. Kada Biyernes hay open iya ro aton nga Biyernesan. Makabakae kamo iya it sari-sari nga mga produkto. Bukon eang it mga tinuean-on, mga kakanin, mga isda. Basta produkto it bilog nga banwa it Balete. Ag ginapaabot ko eang, no, sa pamunuan it banwang Balete sa pagpanguna ni Mayor Dexter Calizo, ag especially sa amon nga Vice Mayor, Vice Patrick Lachica, nga sanda gid kara ro nagpatigayon o sanda gid ro nagmotibar nga mapasadya ro banwang Balete pinaagi sa Bernisan. Sa patuloy na pag-unlad ng naturang programa ay hindi lamang ito nakatuon sa pag-promote ng turismo, kundi ang malaking impact nito sa mga magsasaka sapagkat direkta nang maibenta ang kanilang mga produkto. Pwede gid sanda maka-produce, no? Or kundi hay andang maibaligyaan rato. Kung sa, kumbaga, hay direkta eon sanda. So, mahambae naton nga raya nga tinutuyo nga programa hay makabulig mismo direkta sa aton nga mga manugpanguma, atong mga manugbaligya, iya sa aton nga banwa it Balete. Kami sa tourism office hay kami hay gabulig it pag-facilitate, gabulig it pag-promote, kun ano amon nga pwedeng ikabulig para kanda direkta sa anda nga mga, it's either nga household man sanda nga mga farmers, may una man abi nga mga group, no, may mga association, may mga organization sanda nga mga ginasudlan man sa anda nga tagsa-tagsa nga barangay. Nagpapasalamat naman ang lokal na pamahalaan sa mga Baleten-on sa patuloy na suporta sa kanilang programa. So, sa raya nga oras, gusto ko pasalamatan ro aton nga mga pumueuyo, ag also sa aton gid nga barangay council, sa aton nga pinalangga nga vice mayor, ag sa atong mga opisyal iya, sa padayon nga pagsuporta ku raya nga programa. Bukon it madali matuod mag-maintain it municipal-wide nga programs hay sa aton nga participation pa eang medyo challenge eon imaw, pero after 4 years hay hakita man naton naga-thrive ro aton nga programa, ag hara, hapapakita pa namon ro mga additional nga produkto it amon nga banwa. So, ginasampit ko kamo nga kabay mabisitahan man ninyo ro amon nga banwa every Friday para sa amon nga Biyernesan Agro Fair. Sa gihapon, no, ro pagpasalamat namon sa pumueuyo it Balete, no, sa mga taga-Baleten-on nga sa padayon nanda nga pagsuporta sa gihapon nga ro amon tanan nga mga programa hay una gid sanda, no, sa kara. Bukon eamang it gina-comply nanda ro raya nga programa, but sanda mismo ro naga-initiate man, no, nga raya ra hay matigayon, maging successful. Ag sa raya ni nga dag-unan nga aton nga kapistahan nga sa ana nga ika-14 nga edisyon nga may amon nga tema nga paghimakas, no, padayunon, progreso, baeayon, komunidad, paumwaron, no. Kumbaga hay ro amon gid nga kuan hay kami mga Baleten-on hay padayon sa paghimakas, padayon nga nagapaadto sa manami nga pag-umwad. Kami nga mga Baleten-on hay ginabaeay, no, ro amon nga komunidad nga maging manami pa gid ro kahimtangan sa madason nga mga dinag-on. Sa pamamagitan ng programang ito, patunay na sa pinagdaanang hirap ng mga Baleten-on sa pagsasaka sa kanilang mga bukirin ay nabigyan sila ng pagkakataon na maibenta ang kanilang mga produkto sa bayan sa tulong ng lokal na gobyerno. Isa rin umano itong paraan para mas mapaganda at payabungin ang produksyon sa agrikultura. Ang Biyernesan Agro Market ay hindi lamang bahagi ng Tourism Month celebration, kundi bahagi rin ng ika-14 na selebrasyon ng Enchanting Balete Festival na may temang Paghimakas Padayunon, Progreso Baeayon, Komunidad Paumwaron.